Bu, ini beneran kan nanti yang saya tahu MLM itu yang suka ngelari-ngelariin duit member. Saya bilang kayak itu, saya takut Bu, kayak gitu. Karena itu adalah image yang ada di Indonesia. Padahal banyak sekali MLM yang lain juga yang benar, tapi banyak sekali yang menipu-nipu. Saya nggak mau, karena seandainya kami sudah membuat nama kami ini track recordnya bagus, jangan sampai ini terjadi seperti itu. Nggak dong, semuanya sudah saya urus, perizinan, sistem, semuanya seperti itu. Saya, Mami Dewi, Papi Putra, dan para staf jajaran itu tidak serta-merta dikatakan seperti itu langsung aja nih launching aja atau